tha cho sònraichte dhut fhèin gu pearsanta mu dheidhinn an sgeulachd ghoirid Bùrn? 'S toil leamsa an sgeulachd Bùrn. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil Iain Mac a' Ghobhainn dìreach cho math ri sgrìobhadair a bha riamh ann an Gàidhlig, agus tha an stòiridh seo sònraichte a chionn, nuair a leughas tu an toiseach i, 's dòcha gun canadh tu fhèin gu bheil i gu math sìmplidh, chan eil ann ach dà charactar, agus chan eil mòran a' gabhail àite ach 's dòcha smuaintean nan caractaran, ach aig a' cheart àm, tha iad air an leughadair a bhith a' smaoineachadh mu rudan, agus a' tighinn gu co-dhùnaidhean mu dheidhinn rudan a tha a' gabhail àite anns an stòiridh. Chan eil ach an dà charactar agus 's dòcha aig an toiseach gu bheil sinn a' smaoineachadh gu bheil iad cho eadar-dhealaichte o chèile. Tha Iain, a tha à Breatainn, agus an Gearmailteach a tha seo a tha air a ghlacadh aig àm a' chogaidh. Canaidh tu riut fhèin an toiseach, uill, tha iad air gach taobh às a' chogadh, chan urrainn dhaibh bruidhinn ri chèile, chan urrainn dhaibh conaltradh sam bith a dhèanamh, agus 's dòcha gun canadh tu, uill, tha iad dìreach cho eadar-dhealaichte 's a b' urrainn a bhith. Ach fhad 's a chumas tu leughadh, chì thu gu bheil tòrr rudan ann a tha gan dèanamh coltach ri chèile. Tha iad ann an àite far nach eil iad ag iarraidh a bhith, tha iad sgìth, tha iad acrach, tha iad searbh dhan chogadh, tha iad, 's dòcha gu bheil an cianalas orra 's iad ag iarraidh dhachaigh, agus nuair a bhios tu deiseil ga leughadh, tuigidh tu, 's dòcha, gu bheil Iain Mac a' Ghobhainn ag iarraidh oirnn faicinn mar a tha daoine air feadh an t-saoghail coltach ri chèile. Chan eil e gu diofar dè an suidheachadh anns a bheil iad, gu bheil mar gum biodh nàdar an duine an aon rud. Agus tha sin gu math follaiseach agus gu math làidir anns an sgeulachd a tha sin. Dè na stoidhlean sgrìobhaidh eile a tha a' nochdadh anns an sgeulachd a tha seo? Uill, 's toil leamsa mar a tha e a' cleachdadh samhlaidhean, tha Iain Mac a' Ghobhainn tric anns an sgrìobhadh aige samhlaidhean a tha air leth èifeachdach airson an stòiridh a thoirt beò. Chì sinn mar a tha e ag ràdh gun robh an Gearmailteach a' sealltainn do Iain mar chù ri mhaighstir. Chì sinn anns a' mhionaid mar a bha an suidheachadh anns an robh iad agus an t-eagal a bh' air a' Ghearmailteach gum marbhadh am fear eile. Tha Iain Mac a' Ghobhainn gu math tric a' cleachdadh dathan anns an sgrìobhadh aige, 's anns na samhlaidhean aige, agus tha e ag ràdh, bha aodann a' Ghearmailtich geal le eagal is sgìths, mar gum biodh e air a chòmhdach le flùr, agus chì thu anns a' mhionaid, nì thu dealbh nad inntinn dhan a seo, agus le bhith a' cleachdadh dathan mar seo, tha e dìreach a' sealltainn mar a bha an suidheachadh a' Ghearmailtich, agus cò ris a bha e coltach. Chì sinn cuideachd mar a tha an sgeulachd a' dol air adhart, gu bheil iad a' fàs nas eòlaiche air a chèile, tha an Gearmailteach a' toirt dha pìos càise, 's iad ag ithe sin còmhla, 's tha e fhèin cuideachd, tha am fear eile a' toirt dhàsan toit, 's iad a' gabhail smoc còmhla, agus aig an deireadh chì sinn, tha Iain a' smaoineachadh gur e gunna a th' aig a' Ghearmailteach, ach chan e a th' aige ach botal uisge na phòcaid, agus tha Iain ga mharbhadh. Agus chì sinn dìreach cho uabhasach 's a tha e a' faireachdainn aig an deireadh, chan eil e a' gabhail buine dhan uisge, tha e a' leigeil leis sruthadh chun na talmhainn, chionn tha e dìreach, chan urrainn dha creidsinn an rud a rinn e, 's e a' faireachdainn dìreach cho dona mu dheidhinn. Tha thu a' smaoineachadh, fhad 's a tha thu a' leughadh, gu bheil cùisean gu bhith soirbheachail dhan dithis aca, agus tha an deireadh dìreach cho uabhasach 's cha mhòr gu gabh e creidsinn. Tha Iain Mac a' Ghobhainn uabhasach math air rudan mar seo, agus tha seo air leth sgileil mar a tha Iain Mac a' Ghobhainn a' cur an car a tha seo aig an deireadh, agus tha e dìreach air leughadair smaoineachadh dìreach air cho uabhasach 's a tha an suidheachadh, 's cho uabhasach 's a tha an cogadh.